Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Una yun da amiling na agda-agdan dagiti anak na. Sakit pinanawan ti asawa na. Day tag ngamain, taday talaagan anak ti pagalistuan na, ha? Ay na, Mare, imbes at tulungam, ang kastapay ti ibagam. Oho, agpaisumag. Anya kumangay ti maitulong ni Marituyang. Agaw awer iti anak ni Mileng. Ay kat maitulong na lati maitulong na sa bagay, awan latam mo kon aramid na dayta. Kat no dayta la agoy uyaw ti paglaingan na. Na, Wen nga rod uray kita maribanang. Agwaras day ta chismes. Ani Mileng kat agdan-agdan dagiti anak na. Ken pinanawan ti asawa na. nagalasan ti ugali yaw. Apay, chismos akaya. Naku namon, Mare. Uray ilibak mo, tamakita iti aramid mo. Inteng, addamanen imay, sapsapulen na ka, adda ijay salas. Asinaw, babae ka di? Masikog ka di? Wen, kat si kakano ti amha. Anya, anyat ko doon. Siyak ti ama. Ay, nagsaya atain. May sa akon nga ama, banang. He! Apay, adda ka din na si kugam. Si kamot, agang angawak only. Ala, rumarkan dito'y seled, taing kasangwan. Ay, Kapitan! Awan maninigatang ko iti gatas ti anak ko. Kasano day tuyan? Agbisindan. Daytan, tumata anak kayo nga anak. Ita, siyak din ang kapitan, ti asin kanyaw. Apay, siyak ayati ama. Enteng? Agpay sumat. Ala ka niya, Kapitan. Kasyan nyo dagiti anak ko. Agsasangit dan iti balay a pinanawak ta mabisindan. Ultimo gatas, katawan. Naimbag kumamot no ada trabaho, nga mawanmat. Apay, lilang. Ayan ayati asawam. Pinapanaw ko na, nanabanang. Ngamin, sa dutmat. Kan, isupay apakpakanag. Day tala mangar-arakop kanyak ti paglaingan na. Nga uray immal aldawan, agar-arakop latta. Nagmay hatain. Enteng! Ha? Banang, ay unay kanta, makakikigtot ka. Saya atam ti panagsungsungbat mo. Enteng! Ha? Ala ka din Kapitan. Kasya nyo dagiti anak ko. Uray limagasot lang ti ipautang nyo kanya. Tay gatang ko iti gatas dagiti anak ko. Ala, ikamon, Enteng! Wen nga agpayso, marikwanang. Mayat day taan na panunot mo. Mangbukal tayo iti grupo dagiti solo parent. Kat mabalin tayo nga idawatan iti tulong kadagiti addaan kaase. Nangruna kadagiti babak ng aglaplapusanan. Ken, mabalinda mo ti maadaan iti pagsapulan iti dayta agrupaw. Ta mabalin nga adda ag-sponsor kadakwada para iti bangunan da negosyo. Dependento latta ano kasanaw. Win nga rod, takas ka nililang, pinanawan nila kay na, sakit awan trabaho na. Hanggang kasano nga rod ang makatrabaho, kat babasit met dagiti anak na, kanawan pa'y agawer. Ay, anyan. Anya ngay nga ro ta pagkwarta anti mabalin na nga aramidon nga uray adala iji balayda. Tadimot nga rod makarwar nga agtrabaho. Day tanto ti iremedyoan tayo, Maray. Enteng, rumwara kita nga agsapa, taad da meeting dagiti solo parent. Apay, solo parent. Apay, solo parent ka? Na,
Saan? Da kami kan ni Marikwanang tinangiruge iti dayta a grupo. Tauray saan kami ang miyembro. Ngam nasken nga da kami lata tumulong. Tangay da kami met tinangiruge. Para iti anya dayta aya a grupo? Para nga rod ka dagiti solo parent a babae man wenno lalaki. Dagiti balo kan pinanawan ti asawa da. Et cetera. Nawa tamawon? Kahit pangusaran nyo iti dayta a grupo. Uray makuna a solo parent dagitoy, tadamet serbida iti barangay. Ket bareng addan to tumulong kadakwada, babaan iti dayta a grupo. Kala, makaammo kayo nga ron. Pagsayaatan ti bumarangay daytoy araramiden me, inteng. Rumbanggit di ko maamay sa ka tumulong, gaputa si kaket nga rod ti kapitan. Anyat bibiyang ko di tangay. Na, Sa nakmet a solo parent. Sa nakmet a balok. inak man langay. Ay, masurunak ang makisarsarita ken ka. Maray, ada 30 at tao ang nakikapang iti grupo a buklen tayaw. 30? Anday, nagadumat gayam. Wen Maray, ada ka dita apa, data babakat nga balaw. Ada mo dagiti teenager a babae. Ada mo dagiti pinanawan ti asawa da. Ay, kasta. Ala, nasaya at mat nga raw, takayat dati kimapeng. Mabalintayon nga irugiti meeting Maray. Humabol ton dagiti daduma, no ada pa kayat na ti makikapang. Anya kumangay ti maganab da maribanang kan marikwanang iti kastang aramiden da. Solo parent nga. Kat, pahian nyo latta idaan na natuyang. Awan matdakas na dayta. Kahit si kangay Violet, apay adi ka nakikapang. Sa anak mat asulo parent nana. Ayun na niya. Nadamag ko nga ado kano ti kayat na ti makikapang dita. Nang runa dagiti babalas ng anaganak nga intarayan ti boyfriend da. Ngam amam, sa balay ti atap ka. Anya ti atap mo nana? Apag kwartaan da maribanang kan marikwanang dayta a grupo. Ha? Wun mag, pagan ano da ngay mo't nga aramiden ti kasta, no awan magimulanda. Ha? Iso amamati aklaunay, apag kwartaan da dayta binuuda a grupo. Nagmi-meeting kayo gaya, mantibanang. Wen, kwarog. Nang bukal kami iti may sa grupo. Solo Parents Group. Asosasyon. Wen tua, kastanto ti pagbalinan na. Solo parent. Wen, adumat ti kimapang. Anya kay tirasaw na binukal yun ay ta grupa wantay. Para iti pagsayaatan da a solo parent. Ado ti mabalinda nga aramidan para iti pagsayaatan da. Huwag kagawat ko nang. Kasta ti dama ka nang ngagkaw. Kapag kwartaan may kadimaribanang ti binukol mi a grupaw. Kasta nga rod kagawat. Ay na yan. Asino nga'y tinangipadamag iti dayta. Daka mo kagawat. Ang kasta mo tinamuak ka ni bakit Gloria. Bakit Gloria? Ti bakit a chismosa? Apay akasta ti padpadamag na. Kasta ka nung nga rod tinanggag na kagawat. Ay na yan. Kinanggag ko pa ya. Nga ado ka nung ti agikat iti dayta grupaw. Iti daytaan amwanda. Anya? Naimbag ta imay ka dito tersinak, maribanang. Umayak gumatang iti kagudwat kilo nga asukar, maray. Sige, mabit lang ta ikan ka. Kagudwat kilo nga asukar. Adtoy, maray. Addoy matibayad ko. Maray, naamuam ka din ti maipadpadamag at ti grupo a solo parent kat pagkwartaan ta ka now. Na, asino tinag ko na iti dayta?
Dayta nga roti chismis ita dito'y kabildatan. Asino tinangi chismis iti dayta? Dayta tinasken nga amunta, maray. Uray kita inyaw. Umadun to ti kwarta da maribanang ken marikwanang. Kasta ka day. Si kagayam tinagdaudan dayta a chismis. Pudno mo nga mainsan kaday. Ay, jakam mo Si kalaang matinaggo na iti dayta. Naamuak dayta a chismis kadag iti akikinuto di tayo igigit ti kalsada. Tapudno mo nga main. Uray kita umadun to ti kwarta da maribanang ken marikwanang. Aklunam ka day asika tinagtaudan dayta a chismis. Ewan, aklunaken ka. Ay, no kasta. Apay, anak ko na mapagkwartaan daba ng kenkwanang ti grupo a binukalda. Ay na Mari Gloria, nagado awagas datap numaadaan day ti kwarta. Babaan day ta grupaw. Basta paliiwan ta sigurado, umado ti kwarta da maribanang ken marikwana. Ay na, mamahati ka kanyak, Feli. Pagkwartaan lang da marikwanang ken maribanang ti grupo a binukalyaw. Apay akas tatin ako nam, nanatuyang. Apay, di mo ka di maamirais. No apay nga insingasing na amang bukal kayo iti kasta grupaw. Ha? Apay, Felay, kaya't yu ka di ti agpaaramat iti pagkwartaan da maribanang ken marikwanang. Kasta nga ta? Wunmag, iso asaan kayo nga agpaaramat. Kaya't na kayo lang nga pagkwartaan dagita adwa. Ha? No kasta? Agikatakon iti grupo mi. Kunang ano pagsayaatan mi a solo parents, ang saan mo gayam, tapagkwartaan da kami mo't gayam, iso anang bukal da iti kasta a grupo. Angkal, nang bukal da antibanang iti grupo da, ngay nawagan da iti solo parent. Anya nga tanong mang bukal tayo mat iti grupo da iti lalaki. Anya ko maagrupo day tangay. Grupo adag iti maingal a lalaki, angkal. Grupo dagiti maingal? Ay, may sak di ka na. Uray sa kangkal. Sige, mang bukal tayo mamat iti grupo da iti lalaki. Awagan tayo mat iti maingal group. Ay, ay nagmayat adeng gain ko raw. Kahit anya nga iti trabaho tayo iti dayta a grupo. Da tayo ti agbalin abantay, kan taga-ispal ka dagiti kabusor nga umasak dito'y barangay tayaw. Dagiti hamin nga istambay, alukuyak a makikapang. Dagiti hamin na lalaki at ti arak lang ti amuda, alukuyak ida makikapang. Uray dagiti lakay, anapigsapay lang, alukuyak ida makikapang. Agkay-kay sa tayong magtrabaho para iti pagsayatan ti barangay tayaw. Ay, nagsayatan. Alangarod, mang-recruit ka iti lalaki nga agbalin a maingal. Unang kal. Nasayat launay dayta na panunot mo. Ala, ingka nga roden ag-recruit iti agbalin a maingal. Ay kahit nasayat at ikasta, inteng, mayat no ado ti kumapeng iti grupo abuklen nyo. Tapag sayaatan mo't lang ti barangay dayta. Ewan nga ron ba nang? Sapay kumaatakas ta? Ay, makapadismaya. Apay anak ko na, makapadismaya. Ngamen, adon tinagikat anag miyembro iti solo parent group. Apay ngay? Adda ngamin nang dadaal kada kami. Inwarwaras na apagkwartaan mi kanulang kan ni Marikwan ang ti grupo abinukal mi. Ay. Sana nasayate kasta nga aramid. Ti mang dadaal, iti kabaranggayan na. Ay, win nga rud Ay, day tanto ti may sa trabaho, dagiti maingal boys. Ti mang tilew ka dagiti chismusa. Ken mang dadadaal iti imahe ti kaaruba na. Ay, no asino kit di mo't dagita at tao
No apay apakaragsakan dati mang dadael iti kabaranggayan da. Wen maray. Ni kano marituyang ti agiwarwaras iti kontra kadata. Ibagbagana nga aramaten tanto kano ti binukol ta agrupaw a pagkwartaan ta. Na, nagbalin man na kontrabida ni Marituyang. Noan niya ti gapuna kasta ti aramiden na. Isukat adyak kayat nga iraman ta iti daytoy a grupo. Takasta mo ngamen ti ugali na. Wen nga ruda. Kat, anya ita ti aramiden ta maray. Ay saan ta apaapiktaran kan kwa na, Maray. Ipakita taan na saya at timutibo ta. Para kadagiti solo parents dito barangay tayo. Wen maray. Ngamba. Ay, anya nga iti maganab ta iti dahi tingar aramiden ta, maray. Ay, win nga rod. Ang inrugita matan. Iso nga ituloy tan. Allukuyon tapay dagiti daddo maasaan pay anag membro. Tapno, ag-member damay. Sige, maray. Uray madi ti agwarwaras at chismes may papankadata. Ituloy talatta. Masapul nga agnakam ni Marituyang. Padpadaksen na tagayam. Anya nga iti aramiden taken kwa na, maray. Pagmultaan ta. Sayat ma, itimay ka nanatuyang. Anda reklamo kan ka. Ireklamo da ka. Ta ichis-chismis na kami gayam. Panang dadaol ti aramidam. Wen nga rod Ibagbagam kit din apagkwartaan minto ti binukal me a grupo. Akino nampay aday ta ti motibo me. Iso anang bukal kami iti grupo ti solo parent. Ay, kwa maray. Siyak ti may sama ka panagnak. Akasta ti inwarwaras na. Gaputa kasta mismo ti imbaga na kanyak. Uray siyak! Kastamat lang ti imbaga ni nanatuyang kanyak. Anya ti makunamita nanatuyang. Ay, kwa. San may akayat ti kastoy nga aramin mo, Marituyang? Iso akayat mi amamulta ka iti aramid mo apanang dadael kada kami. Kanunungak dayta. Ay, kwa. Ay, pagkawanan da kuma. Saanin maulay. Nasaya at ti motibo me. Ang padaksen na kami kiidain. Ay, nasken nga agmulta ka, Marituyang. Ay, kwa, saan ka di, amaray? Awan kwartak. Bayan nyaw, iwaragawag ko iti intero a barangay, asaan apod no timbagbagak. Iwaragawag ko pa'y anasaya at gayam ti plano yaw. Ay saan amabalain, Marituyang? Nasken nga agmulta ka. Tapno agnakam ka. Dahi tanto mat nga min nanatuyang. Nagturod ka mang dadali ti pada mataaw. Anya nga ita, madaksan kan. Ay, kwarog. No dagas ti aramid mau, dagas mo ti maganap mau. Mahuatam nanatuyang. Ay na, kwarog. Ay, sorry at talaga ako kumaray. Suray, pakawanan na ka din na. Agmulta ka, Marituyang. Dayta ti maiparbengken ka. Nagkunangamin. Ay nanatoyang. Imbes ngamin ang makitinulong ka, ngamang dadael ka man. Anya ngay ita. Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, John Reb. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.